Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa ni meke ni loma ni qara oya, na italanoa tale ga kei Dakuwaqa mai kidavaki tiko kina na aua ni veiqaravi ni Radio Bula Duavata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E San Francisco, totoka vakaoti tu na draki, nomuni itokani dauniveiqaravi Peceli Nanovo, kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Nodatou veitokani ena qai lai cava na 7 na kaloko, aua ni 4 ki na veimama ni 4, keirau na veitalanoa tiko kina vata kei na noda qasenivuli ni vosa vakaviti, qasenivuli Paula Qereti. Eda na rogoca mada se na vakacava tu beka na draki ni nodatou veitalanoa, se na vosa vakaviti cava eda na baci vakavulici kina. E rawa tale ga ni na qai vola toka mai na cava e dua beka na taro, se dua na ivosavosa vakaviti beka o ni via kila, sega sara tu beka ni saumi rawa tiko vei kemuni. Rawa ni vola toka ga mai na drau ni veva sara ga tou live toka kina ena yakavi vinaka nikua. Ni tiko na vakasama ya vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai na nodatou live. Sa vakabula saka tu yani vei kemuni, dua tale na siga ni veiqaravi oya na siteseni nodatou station vakavuvale, Radio Bula Duavata. Au kila ni duidui na itavi vakayacori tiko ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula vei iratou na veiwekani eratou sa sema tiko mai qo, Ben Loco, ni bula vinaka saka sir. Vinaka na sema tale tiko ga mai vei Digidai Bolalailai. Bula re, bula re, vinaka na dua vata tale tiko ga mai Alumeci Koroi. Vakatalega kina vei Lasarusa Nukusere. Mo bula vinaka, vinaka saka vakalevu na veitomani mai ena yakavi vinaka nikua. Kaicawa, bula vinaka, Savu Yawa sara tu mai na iloloma mai Koro Island, ni bula vinaka naita. Vinaka saka vakalevu na veitokani, vakatalega kina mai Liverpool mai Serene, dua na marama dau sema tu ga mai na veiyakavi taucoko sara. Bula vinaka na matavuvale Lalagavesi kei Bulou Mareca. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Nairobi mai Kenya, my brother Sultan Mohammed, thanks for joining in to our program this afternoon. We do hope and pray that you can understand what we are talking about and also jive to the music till 7 p.m. this afternoon. Vaka sa vakaraitaka tiko na nodatou veitokani ena qai lai cava tiko ena, ia, na 7 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Asik Lal, bula vinaka. Tou tekivu ga vei iratou na naita, e. Qo na Voqa ni Delai Dokidoki, volume 1. A sere dali tu vakamalua qo. Tou na qai kele na 7, ni sa bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, daru kei na gone yalewa, na italanoa kei Misialo ya, dua na turaga ni Nadroga. Dodomo sara tiko vakalevu i Kadavu, rau mai veitawasei tu loma ni 10 na yabaki, rau sa qai veilesuvi tale. Itukutuku ga au rogoca rawa ni rau sa veiqaravi tiko vakaitalatala mai Ositerelia. Ia, sa sivi toka vei keda na 3 ena 28 na miniti, nodatou sa laki kaburaki vakavuvale. Oya na Radio Bula Duavata, kevaka o sa qai tune in tiko mai, au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi, yalo vinaka. Qai dua tu ga na kena like, qai wasea tu yani na nodatou vatavata oqo. Tou rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli ni se bera ni tomani tiko yani na nodatou veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. E dua na mate e kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, vo e 29 na miniti me 4 na kaloko. Sa vinaka da na veinanumi mada na sere ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tiko mada ga vua na marama noqu weka qo, noqu tau Liviana Qoro. Au kila era baci kaukauwa sara tiko na nodra vili niu tiko na dua na yasa ni bai qo. Bula vinaka Bulou, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei marama kai Triza. Vinaka vakalevu kai na dua vata tale tiko ga mai na Bay Area ena yakavi vinaka ni veiqaravi daidai. Na itadi Tui mai Moraga, ni sa bula vinaka, bula vinaka na taukei ni Siti Levu ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina na Mea ni Wele, Wele qo dua na turaga ni Yasawa. Sa mai Mea tiko vei keitou e San Francisco. E Parama Ralulu, ni bula vinaka noqu weka, vinaka na nomuni dua vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Timoci Ravaga. Elei, ia, nodatou bosi tarava qai biu cake. So, ia, kila rau veiwekani dredre beka kei turaga na itama i Koro Ailadi. Bula vinaka Kaicawa, mai Ozi beka qo. Vakatalega kina vei Bulou Tau qo. Sa saini mate tale tu ga vei keitou ena ceva ni cagi kei Viti, Kiti i Toga, ni bula vinaka, bula vinaka kemuni. Vakavinavinaka tale ga vei Brother Sanjay Sharma, tuning in all the way from Vancouver Island. Toso Viti toso, vinaka Brother Sanjay. Vakatalega kina vei Mate Ovalu, ratou na gangs security guard ena Long Investment mai na Parataisi Vunitaki e Viti mai Savusavu. Ratou yadra siga tiko ena gauna oqo, Salaisa Usaki kei Mateo Valu. Vinaka Mateo, na nomuni semati iratou tiko mai na wekamuni kei kemuni taucoko sara na duavata tiko mai na Parataisi Vunitaki e Viti ena yakavi vinaka nikua. Dinani Lutu na Vula mai Toga, Matanisiga. Malo, malo, malo e lelei. Vinaka na sema tiko mai Toga, Matanisiga ena yakavi vinaka nikua. Mai Vavau beka, se mai Hapai, se mai Tongatapu, vakanuinui vinaka, se mai Nukualofa beka. Vakanuinui vinaka yani vei kemuni Dinani Lutu na Vula. Kei kemuni taucoko sara na noda, o ni sa vakaitikotiko mai Toga ena gauna oqo. Ka au vakanuinui vinaka, eda na rawa ni rogoca tale ga e dua na sere ratou lagata e dua na mata ilawalawa, ratou sa vakaitikotiko e dua na koro mai Toga, yacadratou tiko na Temata. Ena yakavi vinaka nikua, namaka tiko mai na sere oya. Vakatale ga kina vei Joe Lesuma mai Lautoka. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka, vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakaraitaka tiko tou na rogoca mada e dua na sere. Qo e vica na sere vakaviti ratou lagata e dua na club ya mai Toga. Dua na mataqiriqiri qo. Na tuni sere lako tu ya, sa vinakata sara ga mo sa dreta sara ga na liga i tavalemuni me drau twist tu vakamalua, e. Yacadratou tiko ya na Kalapu Temata. Ena yakavi vinaka nikua sere qo, au nanumi Dinani Lutu na Vula kina, vakatale ga kina vei kemuni taucoko sara o ni duavata tiko mai na Kingdom of Tonga ena yakavi vinaka nikua. Ratu Kini Jioji Ramasima, ni bula vinaka, bula vinaka saka kemuni. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitomani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Da rogoci iratou mada na Kalapu Temata ena yakavi vinaka nikua na Radio Bula Duavata. Rawa ni o tauri tavale, drau twist tu vakamalua. O iko ga mo qai talarakinia. Na care lequ cala i vuako. Vikwai vinatia qi vayaconia. Na lequ cola taucoko qu olia. I vuako mo taukenitia. Na care i Nenebura. Na care i Nenebura. Ela mai Vunilebura. Na care i Nenebura. Na care i Nenebura. Ela mai Vunilebura. I saqu yalo e madila bura dina. Were ni cola coko qu sikovia. Na kea i wali me qu dau vadania. O iko ga nene i na vamavonia. I samu mata e dau votu na viga. Lemu i malimali qi dau divia. Na lequ dina taucoko qu olia. Ia o iko vacalania. Na care i Nenebura. Na care i Nenebura. Ela mai Vunilebura. Na care i Nenebura. Na care i Nenebura. Ela mai Vunilebura. Lequ i tatau i vuako mo numia. Mataniwere e dani hogo vaiga. E dola tu rua vana yaua. I vuako i na viga. Na care i Nenebura. Na care i Nenebura. Ela mai Vunilebura. Na care i Nenebura. Na care i Nenebura. Ela mai Vunilebura. Na care i Nenebura. Na care i Nenebura. Ela mai Vunilebura. Io, sa dina sara tou taroga tiko na mata ilawalawa ya, na care i Nenebura. E cava beka kemuni? E ca na yakavi vinaka nikua. O ratou na muri ni cagi kei Gusu i Tuva ya. Ena Radio Bula Duavata. Vakatoka vei keda 15 na miniti me 4 na kaloko. 4 na kaloko mo sa vakaraitaka tiko, eda na tekivu tale ga kina na noda porokaramu vakamacawa. Sa ikatolu tiko ni gauna meda na veitokani kina vata kei noda qasenivuli voli vosa vakaviti, Paula Qereti. Keirau sa qai veitalanoa tiko. Au sa ka taroga tiko yani vei ira, na vosa cava mada me daru na tekivu kina nikua. Kila ni da kila na vosa vakaitaukei, levu na gauna da vosataka sara tu ga na noda vosa vakaitaukei, levu ni dau tukuna tiko ni vosa vakabau, dina ni levu sara sa ra vakayagataka tu na gauna oqo. Ia, nikua tou na toki ga mai Tailevu, tou na lade i na yasana vakaturaga o Naitasiri, tou na saga me tou na taura taucoko sara na veivosa taucoko sara era dau vosataka tu, so na gauna da dau rogoca vaqo vei ira e taucoko tu ni ra vosataka tu. Vei keda ga na da sega ni kila tu na nodra vosa, eda lai vakatataro tiko, ai, cava beka ratou kaya tiko, e? Ia ka vinaka ni da mai sota ena vatavata oqo, nanamaki tiko mai oya mai na 4 na kaloko, ena qai vakatau tiko ga yani vei kedatou na gauna cava me sa na, kena vosataki vavalagi, me sa na qai exit kina na turaga ni Delai Makotu oqo ena nodatou porokaramu ena yakavi vinaka nikua. Tou na vakatarogi noda qasenivuli tiko oya ena vanua vakaturaga, na yasana vakaturaga o Naitasiri, ni vosota, da na taroga mada kevaka era kila tu eso na itukutuku makawa, na kena tawani mai, na kena vidai na veitikina makawa, tikina vovou, kei na nodra vosa. Vei kemuni na turaga marama, na itani loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, ni sa bula vinaka saka. Vei keda tale ga na veiwekani, eda dau rawa ni da vakatataro mai na so na taro, rawa ni qai vola toka ga mai vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Ia, me na kauti keda tiko yani ena gauna oya, ena rairai yaga meda na rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, oti ya, eda sa na qai veinanumi tale yani na sere me kauti keda tiko yani vakamalua me yacova yani na aua ni 4 na kaloko. Kevaka o ni se qai sema mai, ni sa bula vinaka saka. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bogo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Sega beka ni pasitaki tiko na nomu lori ena vuku ni smog check? Keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na neitou timi ni Empower Team ena Southern California Pacific Islander Community Response Team mo kunea kina na veivuke vakailavo ka sega ni saumi. Qiri mai ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vaku kusukusu i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Yavalata, dewa na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Turaga kei na marama, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vinaka, da sa veinanumi mada ena sere me kauti keda tu yani vakamalua ki na 4 na kaloko. Vakabula tale vei iratou na gangs mai na Zion Shopping Center. Isa, mai na Tavua Town. Bula vinaka Solo, turaga mai Muri, kei iratou na nona mata ilawalawa. Sega ni macala cava ratou baci cakava tiko na gauna oqo, baci volitaka tiko na nodratou ba meci se ratou baci koya ga ya. Ratou vakalukalu tu ni oti dua na vakasigalevu bi, e. Ratou sa qai waraka tu me dua e tekivuna mai e dua na valataki vanua. Vakavinavinaka tu yani Solo, vinaka na sema tiko mai, vakatalega kina vei marama kai Latileta Daveta. Kai, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na nomuni duavata tiko mai na Bay Area. Dua na vanua o ni sema tiko mai kina. Dua tale ga na sere me nanumi kina o ratou taucoko sara na luvedra era sema tiko mai na noda vanua lomani Viti, dou sa bula vinaka, o na sa loloma tu yani vei kemudou. Vakatalega kina mai Australia kei Saipurusi sara. Tiko na vakasama mai Saipurusi, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na cauravou ni Viti ni lewena tu na mataivalu ni Bolatagane. Dua sa Vugoqu Junior tale ga tiko mai kina, sega ni macala se gade tu beka ga mai Ijipita na gauna oqo, Ju. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi tiko mai Saipurusi kei iratou taucoko sara na nomuni mata ilawalawa ena mataivalu rogo ni Peritania se Bolatagane ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua tale ga na sere me nanumi kina eratou na mata ilawalawa ni Malalagavesi. Vei Mrs Waqanisau, rau na tavalena qo ena Ministry of Finance e Suva. Vakatalega kina vei Mrs Naiteqe mai Seattle. Bula vinaka Tia, sa loloma tu ena tavalemuni o Ma. Isa, dua na sere kerei tiko mai qo, ia na qai vakatagitaki yani vei kemuni. Sa loloma tu yani vakabibi nomudrau tavale mai Ozi. Lavo kamikamica ratou veicakacaka toka mai Ozi. Ka vinaka nikua, e. Bula vinaka John Bogiono, sere me nanumi kina o Ben Waqairatu. Vakatalega kina vei rau na veitacini kei rau na cauravou, rau vakasaqa tiko ena vanua ni somate mai Newtown. Vakanuinui vinaka, vinaka saka vakalevu na veisemati tiko mai, John Bogiono, ena yakavi vinaka nikua. Rau vakaraitaka tiko mai rau Jioji, Kini Jioji Ramasima, ni ra sema tiko mai na itikotiko vakaturaga mai Cakaunitabua, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Bua, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bula vinaka, mo bula. Vakatalega kina vei Jo Lesuma mai na siti kamikamica ni suka mai Lautoka. Dou sa bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitomani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni se bera ni da rogoca na sere kerei tiko mai ya, tou na sureti na itaserena mada me talanoa mada vei keda qo Georgina Ledua, e. Vo e 5 na miniti me 4 na kaloko. Ena Radio Bula Duavata, ni bula. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Na vesu ni bula vakawati, dredre dina vei au. Na veisereki na watiqu, o mate sa mai vauci au. Tusanaki au e matamu, e cala kece mo vosota. Ka raici ira na luvedamu, Kevaka me vakaciriloloma tale tu na qaqa ni sere oya, na ivesu ni bula vakawati. A dredre sara ga meu sereka. O ratou na matailoloma totoka ena Drodrolagi kei Nautosolo oya. O ratou mai tomana tiko na veivakamarautaki. Ena gauna sivi toka vei keda na 4 ena 10 miniti, vaka au sa vakaraitaka tiko, dua na gauna lekaleka ga oqo eda sa na veisemati ena vuku ni noda porokaramu vakamacawa, na Noda Viti, kei na noda qasenivuli, vuli vosa kei na itovo vakaviti, qasenivuli Paula Qereti. Eda tiko wawa tiko, au vakabula mada ga vei iratou na veiwekani qo. Bula vinaka, Heartland Bro, Cody Nawalu, vinaka saka vakalevu, vinaka na sema tiko mai yasayasa ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na gangs mai yasayasa, ratou gole tu yani ena vuku ni Yalovata volleyball tournament mai Ovalau. Ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Elesi Wong, vakabula tale ga vei neitou nei Bulou Mere Vonu kei na nona matavuvale, o Nasau, Samuela Rabisi mai Daviqele, kei na noqu koro ga ni dodomo vei iratou na matavuvale na Tui Kaba, Kabariki Nabukelevu mai Kadavu. Mu sa bula, mu bula, mu bula. Bula e tiko vakaturaga mai Valesasa. Nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nabukelevu. Vakanuinui vinaka tale ga vei Qoriniasi Lawe. Dua na sere me nanumi kina o Isikeli Buatavatava mai Tubou, Lakeba mai Lau. Malo. Malo, a sema tiko mai na yanuyanu sau. Veinanumi tu, sema yawa sara tiko mai o Qoriniasi Lawe mai Napier, mai Niusiladi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na noda o ni sema tiko mai Napier, mai Niusiladi. Vakatalega kina vei Malumu Iri Mesa, vinaka na dau sema tu mai na veiyakavi. Lela Nasovi, bula vinaka mai San Jose. Sega ni guilecavi talega kina vei ira na veiwekani taucoko sara o ni duavata tiko mai na yakavi vinaka nikua mai Yacata. Isa, vinaka Tutu Luka, na sema tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena nodatou sala ni kakaburaki vinaka, oya na Radio Bula Duavata, ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Tou na tiko wawa tiko ga me tou na waraka mada na turaga dela makotu oqo ena vuku ni nodatou porokaramu vakamacawa. Ia me kauti keda tiko yani vakavoleka ena vuku ni vakasama oya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei o ratou na matavuvale na Daveta ena yakavi vinaka nikua. Turaga marama na itani Tailevu, ni sa bula. noqu cala mo biuti au. Bula ni vakawati qo sa luluqa mai. Au tawakidoca rawa na veisau ni lomamu. Se ratou lalai na gone ko sa gole tu. Au nanuma ga ni daru yalayala mate. Veibiau ni vakawati qo me daru sokota. Ra kaya ni tabamalumu dau keleva na waqa. Ia daru yalayala me draki ca se vinaka. Nomu gauna sa vaka na kula, rui dredre me volia. A tagitagica na yaloka ni matanivonu. Mo kila ni na dei tu ga ena yalayala. Luvedaru era tavutugu na mo lesu mai. Yau ni vuravura, sega ni sauma rawa na nomu tikina na lano. Au davo ka vakatataro lo e lomaqu. Na iyaloyalo ni matamu ni vovotu mai. Uku me vaka na loa nomu veicavilaki. Tauvi au na kena uca vakila na momosi. O tagi vatu ni kavara ko veilecayaki. Ni kaliraki mai e saqu noqu ka lomani. Luvedaru ra tagi ni yali na vakatinani. Vuravura ni yali mai neitou vakaveitamani. Tagi tu vei Tamada mai lagi, maroroi dau lomani. Keimami yaco mo na lesu mai vale, tou veirai bula tale. Ka tikina beka neitou vinaka me keitou vosoti. Veitawasei oqo e sa kania neitou bula. Ba mo lesu mai e vale, me oti na rarawa oqo, meda tou veilomani bula vou. Na iboi ni salusalu qo ena sega ni yali. Ko suiqu dina ni ko ucu mai e serequ. Au na dakarona voli me yacova ni oti. Iyalayala qo ko mate na kena iotioti. lagilagi se rarawa mo qai rai vei Jiova. Na talanoa ni na daruga au na sa maroroya. E loqi tabu ni utoqu a tu ga na e loma. Au tagi tu vei Tamada mai lagi, maroroi na lomani. Keimami yaco mo na lesu mai vale, tou veirai bula tale. Vakatikina beka neitou vinaka me keitou vosoti. Me tawasei oqo e sa kania neitou bula. Vamo lesu mai e vale, me oti na rarawa oqo. Meda tou veilomani, bula vou. Totoka na domo ni veivakamarautaki a Maciu Salauca kei ratou na Waikatakata Vure, Dela e Nukuvula, ena yakavi ni veiqaravi edaidai, italanoa ni nomu gauna. Vakavinavinakataki tiko na veitokani. Ke a dua na tabana ni totolo calacala, au rawa ni tukuna, au nanuma tiko de sa, au se qai raica qo. Sa qai sivi na 4 ena 23 na miniti. E vo tale tiko e vica na miniti meda yacova na aua ni 5 ena gauna da na qai veitalanoa kina vata kei qasenivuli. Ia tou sa na waraka toka mada ga vakamalua. Au a nanuma tiko de sa dodonu me na tekivu, sa qai vakaraica tiko vakamalua na gauna ni porokaramu. Sa, ui, qo sa qai oti toka vakalailai na 4, sa jump start tale toka keitou mai na ceva ni cagi. Ia, nuitaki ni da na tiko wawa tiko ga, da na waraka tiko na nodra talanoa mai vei keda na noda qasenivuli Paula Qereti ena dua na gauna lekaleka mai qo. Sa vinaka, tomani tiko nikua oya na zone 2, kevaka e donu na veika au raica toka qo. Io, na nodra qito tiko na gonevuli, ratou na saga tiko ratou na Suva Grammar School, vakatale kina na Marist Brothers kei ira na veikoronivuli taucoko sara, me ra na rawa ni rawata e so na metali ena siga vinaka nikua. Ena vuku tiko ga ni nodra qito na gonevuli da kila tiko. Io, Suva Zone 2, da kila vinaka tiko ni dua tale ga gauna lekaleka mai qo ni oti kece ga na zone taucoko. Sa na qai vakayacori oya na Coca-Cola Games, ka veiveisau tiko vakalevu na gauna na vakayacori kina. Toso i liu, toso i muri. Ia, da sa qai vakavinavinaka ni sa qai vakadeitaki tiko oya na gauna ena vakayacori kina nodra qito na gonevuli. Ratou tiko tale ga ratou na cici vakawavoki tiko na cina ni qito levu ni Coca-Cola Games, o ratou na timi mai na Coca-Cola Amatil. Ratou tiko yani na Korovuto College mai Nadi ena gauna oqo, era marautaka tiko na gonevuli na kena cawiritaki Viti tiko oya na torch ni Coca-Cola Games 2023. Vei ira na gonevuli, au kila na noa vakayacori kina oya na Tailevu Zone, da kila ni ratou a qaqa na goneyalewa. O ratou na goneyalewa mai na Tailevu North College. Vakatale kina vei ratou na cauravou da sa kila vinaka tu ni ena veika e yaco na noa da sa veitalanoataka tiko vakalevu. Tu tale tu ga ena ivolamata na kena italanoa taucoko sara. Ia, levu tale tiko ga na soqo e vakayacori tiko mai noda vanua lomani o Viti, na veibulu, na vakamau. Au qai raica tale tiko ga sa Epereli, sa lako ga yani Epereli, Me, June, Julai, baci sa da siro tale yani. Da na qai kida tale ga, sa na baci oti tale vei keda oya na 2023. Ia, na veika tale eso e yaco tiko mai noda vanua lomani o Viti. Sa vakaroti vua na Director of Public Prosecution. Da kila vinaka na turaga ni valagi qo, sa dede tale ga na nona taura toka mai na itutu ya, Mr Christopher Pryde. Sa ra vakadeitaka vei ira, se vakadewataka vei ira, oya na noda vunilawa, Honourable Siromi Turaga. Drau sa toka mada vakacegu ena gauna oqo. Taura taucoko mada na nomu 100 vakacaca na siga ni livi. Me sa na lako mada yani vei kemuni e dua na veivaqaqai qo e muria tiko ga e dua na nodrau a laurai ni rau a talanoa tu vata kei koya na turaga na vunivola ni Fiji First Party, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni tukuni ni rauta ni 40 na miniti na nodrau veitalanoa tiko ena dua na soqo a vakacuri mai na embassy ni Japani mai na noda vanua lomani o Viti. E qo e donumaka tiko e dua na gauna ni vakayacori tiko oya na veivaqaqai me baleti koya na Prime Minister sa vakacegu, turaga naita Voreqe Bainimarama, vakatalega kina vei Naweka Sitiveni Qiliho, vakatalega kina vei Mr Khaiyum, na nodratou file taucoko tiko qo na DPP. Da kila vinaka na itinitini lewa oya, oya na Director of Public Prosecution, ka qai tukuna na vunilawa ni rau lai laurai tale tu vaya o koya e vaqaqai tiko vata kei koya na imudumudu ni lewa yani, ena vuku ni vakasama na nodratou vaqaqai tiko ya. E ratou tukuna, dau tukuna kai valagi something fishy e laurai kea. Ni tukuni ni vakayacori tu na soqo ya, rau duri tu ga e dua na yasana, rauta ni veimama ni aua ki na 40 na miniti na nodrau veitalanoa tiko, e. Au na wilika vakavalagi me rawa ni na matata vei so na wekada. Following the suspension of the Director of Public Prosecution, Christopher Pryde, the Attorney General, Sir Romy Turaga, has come out and alleged that Pryde spent about, oi, 30 to 45 minutes, a voleka ni dua na aua qo, conversing alone with former Attorney General Aiyaz Sayed-Khaiyum at the Japanese ambassador's reception in full view of those present last month. Vula sa oti yaco kina qo. Turaga says the DPP did this when files concerning Voreqe Bainimarama, Qiliho and Khaiyum were with the DPP. It is an alleged act of misconduct or misbehavior. The Attorney General says he had summoned Pryde to explain. At first, Pryde was defensive, but he later admitted his mistake. Turaga says Pryde will be subject of a fair hearing before tribunal as required under the Constitution when there is alleged misconduct or misbehavior. He also says the decision was made prior to the press release by the DPP today. The Judicial Services Commission made the decision on Pryde and conveyed it to the President for endorsement. Pryde has released a statement early today giving an update regarding high-profile cases awaiting the decision of the DPP's office. Ena veitalanoa ena yakavi nikua, na DPP sa samanitaki me sa taura mada na nona leave, vakayacori mada vua e dua na veivaqaqai ena gauna oqo. Tiko na vakasama ya mai na noda vanua lomani o Viti, sa vakaraitaka tale ga e dua na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki, oya ka kovana tale ga e liu na Reserve Bank of Fiji, Mr Savenaca Narube. Oya na ilavo ka na vakayagataki ena, da kila vinaka mai na noda vanua lomani o Viti, e vakarau vakayacori tiko kina oya na National Economic Summit. Ka tukuna na budget sa 300 vakacaca tale tu na udolu, sa vakaraitaka na turaga oqo me ka ni cava so. Ka qai taketetaka e rua na vanua e vakayagataki kina ilavo, e. Oya na kalavata mada ga, e rauta tiko ni 18,700 na nodra kalavata o iratou, o ira na tiko ena summit oya, e. Kalavata 18,700. Kei na cocktail, cocktail mada ga ena vakayacori e 15,000. Vola, tomana vakavalagi, he says the government could have done without the cost of the kalavata and the cocktail, and the government needs to be sensitive to the plight of the people that are struggling to find something to eat in a day. However, he's thankful to the government for being transparent in revealing the cost of the summit. When asked Professor Prasad about the kalavata and cocktail, se bera ni sauma na nodatou minisita ni lavo mai na noda vanua lomani o Viti, ka na tekivu tiko oya na National Economic Summit ena siga Lotulevu ka tu mai kei na siga Vakaraubuka. A tamani kalavata ya, 18,700 na so ni material, na kena cula. Dina. Ka vakatalega kina na gunu se na veika taucoko sara ena vakarautaki ena cocktail oya, e 15,000 na dola. Sa veilakoyaki na veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Tekivu mai na qito, ra cici tiko na gonevuli ena gauna oqo, sa vakacegui tu mada vakawawa Mr Christopher Pryde na DPP mai na noda vanua. A taroga tale ga o Mr Narube, sa vinaka cake me kau mai na ilavo ko rau vakayagataki na cocktail qori vata kei na taba, na logamumu, na ka ni kalavata kece qori, me so era via kana tu ena gauna oqo, e. Ia, vakaleleka sara vei keda na veika e yaco tiko mai ena noda vanua lomani o Viti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Sa vakavinavinakataki tiko na veitokani vei kemuni taucoko sara na duavata tiko mai, o ni sema tiko mai na nodatou live ni Facebook page ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Yalo vinaka sara. Nomu sa sema ga mai, isa, qai tabaka toka ga e dua na bulukau toka i keri. Oya mo like taka ga, e dua na kena thumbs up ga, qai wasea tu yani. Oya na nodatou veitokani ena Radio Bula Duavata San Francisco, vaka sa vakaraitaka tiko, dua na ka na kena totoka tu na draki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na semata ena so na veinanumi ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula vei tavale Tikiko Vulaca, sema tiko mai Sacramento. Vakabauta mai Roseville, dua na vanua volekati Sacramento ena yakavi vinaka nikua. Oho! Vakavinavinakataki tiko na nomudrau sema tiko mai, rau tavale. Vakatalega kina vei Kelera Nasovi kei na nodra matavuvale tale ga ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina o ratou na matailawalawa. O ratou sema tale tiko ga mai qo. Bula vinaka vei Taumalolo Loto Tuiono mai Manurewa, au vakabauta mai Niusiladi oya. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Joti Suluka, bula vinaka, Latileta Daveta, Serupepeli Nagatalevu. Au kila e sema tiko beka mai Australia na turaga kai noqu qo. Vinaka sara vakalevu, Seru, na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Qo dua na sere makawa tale ga vei keda, mai vei iratou na Voqa ni Delai Dokidoki. Isa na sota mai Ratu Kadavulevu, e? Qo na 1996. Bula vinaka Latileta Daveta kei Sandy. Drau bula, drau bula, drau bula. Sa vakarau me tawase na yabaki 2022. Qo na tacini vuvale vei ira nona kawa bula. Balavu dina na gauna ni noda tu ka veiwaki me da mai sota veikilai. Kawa bula kei na vadi waiwai. Mai na Vuvaliki kei Tailevu ni siga qele kuro a butuka. E calubuti dau sauvaki, yavusa qo na icula. Cula tu na kena sau, e drodro ga i luvu ni vanua na kena vuvale me sema. Drodro tu na kena drabula. Neitou itubutubu eratou nodrau tau na ivuvu era kila. Eratou luvei Asena, na Kove kei Asevocina. Keimami kedrau coke, ra wili kina neimami gone, keimami kacivi me lewe dravo, vuqa vei iratou sa mai gole. Ratou kaci tiko na veitacini dina, Makaria, Kasiano kei Donisia. Lodoviko, Balawa Gaga, kei tinai Carolina. Luvei Daurovonitu kei Donisia, sema ni vuvale vinaka. Paulo Lawaki a Keneta, Madori vata kei Lomamarama. Qele Lule au cavuta, vata kei Ana Duduaqa, dou mada mai meda sota, isa meda mai veikilai mada. Eda kacivi vata meda veikilai, balavu noda tu veiwaki. Na tubu mera vuqa na luveda, mera dau veivolekati. Na yaga kei na matavinaka, ni noda tiko vakalomavata. E boi tale qai kamica, ka kilai tu ni gasagasa. Ratou kaci tiko na veitacini dina, Makaria, Kasiano kei Donisia. Lodoviko, Balawa Gaga, kei tinai Carolina. Salome Darama, Tou Daramaka, Ko Esimati keda vata. Na dusimaki kina na luveda, ka me kua e mutusi vata. Kamukamu tu na sala, e muawa noda veimataka, eda sa kacivi na mai dabe, veidusimaki ga ni vuvale. Vakanuinui tu noda tauvuvale ni na cagi donu tu na soqo. Ki na muka vata ga nikua, na vadi waiwai me toso. Na veika me kakua ni yaco, veivunauci vakamataboko, lesu ki na yavu ni matata, yavu dei ni tosotoso. Ratou kaci tiko na veitacini dina, Makaria, Kasiano kei Donisia. Lodoviko, Balawa Gaga, kei tinai Carolina. Kalougata nodra tu kawa, lewe dravu ai cavuti dina. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa na qai oti na ivalu, ia ni vuna na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au ni oti na ivalu. Sa mani totolo yadi vuna na lomamu, ka vakavuna na nomu veicavu. Mai nomu wale yani vuna na yavamu. Isa lei, oi lei, oi lei, oi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko vila ivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, e ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei monei. Se ko ni a besetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Totoka na domodratou na QVB Serenaders, na veiliutaki maqosa nei Luke Tamani oya. Ena Radio Bula Duavata, vo toka vei keda e 7 na miniti me 5 na kaloko. Ia, da sa na qai vakarau rogoci noda qasenivuli, Paula Qereti, ena vuku ni nodra na talanoa tiko mai vei keda, tou na tara tiko nikua na vosa kei na itovo kei na veika taucoko sara baleti iratou na turaga marama naita mai na loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Tiko na vuku ni vakasama ya, vakabula sara tu beka yani na itikotiko vakaturaga mai Matanikutu, ni bula vinaka na gone turaga na Qaranivalu, kei na kena veimatavuvale taucoko sara. Ena kena koro turaga saka tale ga mai Navuso. Dou bula vinaka saka tale ga mai na koro vakaturaga mai Tamavua. Dou bula mai Kalabu, kemudou na turaga marama naita mai Vuniniu, Drovu, mai Kasavu, na Cokaika, mai na Ganivatu, mai Nakini, na Toika, maleka na kana kai, e. Mai Deladamanu, mai Waitolu, vakatale ga kina mai Drekei, Wailado, sa bula vinaka. Na itikotiko vakaturaga tale ga, nodra itikotiko na turaga na Roko Tui Vuna, na turaga na Vunivalu. Ena kena veikoro taucoko sara, mai Sawani, ni bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vakabula vei rau na turaga vuvale. Na Naiteqe mai Seattle, bula vinaka turaga na iTasai, vakatalega kina vei Tia, vakatalega kina vei Roiva, dou bula vinaka. Kei na kemuni na lewe ni koro vakaturaga mai Sawani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina na koro, au kila voleka toka ga na koronivuli Adi Cakobau School, da gole cake yani mai Navatuvula. Bula vinaka tale ga mai Colo-i-Suva koro. Na vakabula tale tiko ga ena tikina Cokovata, Lomaivuna, e. Ena kena tikina mai Viria. Ni bula vinaka na itikotiko vakaturaga mai na koro levu, ni bula vinaka na turaga na Vunivalu. Ena kena koro vakaturaga mai Viria, mai Naqali, mai Namuamua, mai Gusu-i-Suva, dou bula vinaka mai Navolau, mai Natavea, Natavea i Ra. Ena itikotiko vakaturaga, na nodra itikotiko na turaga na Vunivalu mai Navua kece. Kena koro mai Navutu, mai Nawaqabena, dou bula vinaka mai Korovou, mai Vatuili, mai Delai, Waimale kei Waisa. Na itikotiko vakaturaga mai Naqaranikula, e. Nodra itikotiko na turaga na Vunivalu saka tale ga, na loma ni tikina o Rara, na kena koro vakaturaga mai Naluwai. Dou totoka na sara qito mai na nomudou rara vakaturaga mai Rara, na koronivuli saka tale ga mai na Rara District School, dou sa bula vinaka. Mai Waidracia, ni bula vinaka na turaga marama naita. Mai Waidracia, mai Nasavu saka tale ga. Na itikotiko vakaturaga mai Burenitu, ni bula vinaka na turaga na Vunivalu, na tikina mai Nabaitavo, ni bula vinaka. Dau lagaseretaki tu na koro vakaturaga qo, e. Nabaitavo, Lobaduri, Lobadavo. Ni bula na turaga marama naita. Nabaitavo, nuitaki ni totoka na veisemati toka na yakavi vinaka nikua, dou bula vinaka tale ga mai Navoka. Na itikotiko vakaturaga qo na tikina Cokovata, Waimaro. Rau sa qai mai na tikina makawa mai Waidina, mai Waimaro, ni bula vinaka saka na gone marama na Roko Tui Waimaro, ena kena veikoro taucoko sara, e. Mai Nabukaluka, ni bula vinaka na turaga marama naita mai kea. Mai Nadakuni, dou bula vinaka mai vei keitou. Vakatalega kina mai Lomae, mai Vanuakula. Ni bula na lewe ni koro mai Nauluvatu. Vakatalega kina mai Navurevure. Mai Wainawaqa, vakabula na neitou valenilotu. Au cavuta na Wainawaqa, au nanuma sara na ira na tukai keimami eratou yavu. Turaga ni Wainawaqa, matai tale ga ni vakatawa neitou valenilotu, na ivakatawa sa ra vakacegu, Panapasa Koroi. Eratou sa qai mai bula tiko mai neitou yasayasa ya. Eratou na makubudra ena gauna oqo. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni koro vakaturaga oya. Na matavuvale nei turaga naita Panapasa Koroi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei na loma ni koro mai Wainawaqa ena yakavi vinaka nikua. Mai vei kemudou tale ga mai Nasirotu, mai Nasele, Naseuvou kei Dailailai-Lasakau. Dou sa bula vinaka, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Na tikina makawa Solo i Ra, dou bula vinaka, mai na koro vakaturaga mai Waikalou, mai Navatukia kei Vunidawa. Vakabauta na itikotiko vakamatanitu ya, sa vakabula saka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Na itikotiko vakaturaga tale ga mai Siko i Nabena, na gone turaga na taukei ni Waluvu, ni sa bula vinaka saka mai na kena tikina o Matailobau, na koro vakaturaga mai Nairukuruku, ka vakavinavinakataki tiko na nomudou sema toka mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko, vakavinavinakataki tiko ni rawa ni da mai sota ena bula vinaka kei na marau ena gauna sara ga oqo. Sega ni guilecavi tale ga kina vei kemuni taucoko sara na veiwekani o ni duavata tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na kena veitikina taucoko sara. Nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinaka, vakavinavinaka, vakavinavinaka ni rawa ni da mai sota tale ena Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Kevaka na vakataroga tiko na gauna, sa vo toka ga vei keda e 2 na miniti meda na veitokani kei na noda qasenivuli ena vuku tiko ga ni noda vakaitavi tiko ena veiyakavi taucoko sara. Au se vo tiko niu vakabula, au sa vakabauta au sa mai kauti keda ga ena 5 na kaloko. De ra na qai tukuna o ratou na noqu turaga marama naita. Ai, dou sa vakarau talanoataki na itasiri qo, se bera mada ga ni dou vakabula mai vakaoti. Ia na loma ni koro vakaturaga mai Nairukuruku ni sa bula vinaka. Au vakanuinui vinaka tale ga ki na Matavuvale na Silivata. Au vakabauta mai na irukuruku eratou sema tiko mai kina, mai na koro vakaturaga tale ga mai na Vuniasi, mai Taulevu, Delaitoga kei Nabena. Dou sa bula vinaka. Na loma ni koro tale ga na vua na turaga na Vunivalu, Matailobau, dou sa bula vinaka. Dou bula vinaka mai Waima. Ena kena koro mai na Korovatu, na Qara kei Vusiga, Siko i Koroqele, vua na turaga na Vunivalu. Dou bula vinaka na mai na loma ni tikina o Lutu, na kena koro vakaturaga sara tale ga o Lutu, kila ni totoka tiko na tei dalo, se na boka. Ena yakavi vinaka nikua, dou bula vinaka mai na Vuiyaro kei Nukuloa. Na tikina na Gonicolo, dou bula vinaka mai na Korosule. Vakatalega kina mai Waibalavu, na Waisomo, Wairuarua. Ai, Nasalia, Laselevu kei Udu. Na tikina Cokovata, tikina Makawa, tikina ni vosota, tikina Cokovata o Wainimala, ena kena tikina Makawa Noimalu, mai na Rokoroko Yao, dou bula vinaka Korovou, mai Matawailevu, mai Nasava. Dou bula vinaka saka na matavuvale nei Rachel Suiga, mai na Sauvere, vakabula tiko yani vei kemudou na tavale o Pako, vakatalega kina kei kemudou na vuvale mai Kalekana, yakavi vinaka nikua mai Tubarua, dou sa bula vinaka. Ena itikotiko vakaturaga, e Railevu na gone turaga na Tui na Kurukuru Vakatini. Ena yakavi vinaka nikua na kena koro saka tale ga mai na tikina o Moira, mai Lutu, Matainasau, Waibasaga, Botenaulu, Sawanikula, na Buku ni Vatu, mai Bulibuli na koro, vakatalega kina mai Nadovu, na Vunitivi, ni bula vinaka na gone turaga na Vunivalu, na Daravakawalu, mai Naivucini, Saumakia, Naitauvoli, Nuku, ni bula vinaka na itikotiko vakaturaga mai Navatusila, na turaga na Vunivalu. Mai na Bobuco saka tale ga, ni bula vinaka, na Qelewai, Rewasau, na Siriti, na Soqo kei Roma. Da vakavinavinaka ni dua na koro e noda vanua. Rau vakayaca sara tu ga vata kei na koro levu o Roma, ka volai tu ena iVola Tabu. E Bureca, na gone turaga na Tui na Bobuco, ni sa bula vinaka. Au vakabauta sa complete ka na nodatou veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa sivi keda na 5 ena 1 na miniti, sa vakavinavinakataki saka tiko na nodatou veitokani ena Radio Bula Duavata. Sa na dua mada vei keda na sere me na kauti keda ga yani, au raica tiko qo ni sivi na 5 ena 10 na miniti. Sa na tekivutaki kina na veitalanoa kei na noda qasenivuli ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia me vaka ni tou na veitalanoataka tiko na loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, sa na dua saka mada ga vei keda na sere, qo na veivueti ni Medrau Sucu, e? Dou bula nakwa. Malo tau. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa dina sara na utoqu e nomu voli ga na yakavi vinaka nikua. Na marama ni Liku mai Nayau. Levu sema tiko mai, o Georgina Ledua vei keda na yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Se vo toka e dua na aua me da veitalanoa kei iratou mai Delai Makotu. Au sa nanuma ga de sa dodonu me da veitalanoa ena 4 na kaloko. Ia, au sa qai raica qo sa qai kena gauna. Sa sivi keda na 5 ena 10 na miniti. O yau Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi, na nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale San Francisco. Na yakavi vinaka ni Siga Lotulevu edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ni sa na rai ga mai, sa baci toka na noda qasenivuli ena yakavi vinaka nikua. Toro na gauna oqo, veikidavaki tale mada vei kemunu. Malo sara vakalevu Vakadrakai, malo vakalevu ni rawa ni ta mai sota tale ena wetatou vatavata ni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Nodatou qasenivuli Paula Qereti. Lea vakabula mada vei ira taucoko sara ra sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Isa, mada ga vakabula vei kemunu Lea, e? Turaga Tui Ono. Tiko mai na nodratou koro. Ia, ia. Vata na turaga na Vunisalevu. Vata na, ia, kemunu na turaga na marama mai na veiyasai Viti, o ni dui kila na nomuni dela ni yavu vakaturaga au na baleta saka tiko. Ia, draki vinaka tiko e Suva nikua, cila tu na siga, sa katakata sivia tale. Ia, sa da vata ga. Vinaka sara vakalevu, se bera ni daru mai veitalanoa tiko, na iotioti ni veitalanoa vata kei ira na veiwekani, ni keimami se warai kemuni tiko, au a vakabula wavoki tiko ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Na vuna oya, ena koto kina na uto ni nodaru veitalanoa nikua, na veimacawa da sa na qai toki tiko yani. Au kila ni dau veimama toka ga ni na aua na nodaru veitalanoa, e rawa ni toso ga ena vica ga miniti, na veika e taucoko sara me baleta ni o ni turaga osooso sara. Da sa na tekivu sara ga na noda veitalanoa. Oya ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Au kila ni kemuni sa wavokita na noda Viti ena vuku ni kena vakili tu na noda itovo kei na vosa. Na loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, ni rawa ni talanoataka mada na kena tawani mai ena nomuni kila, me se bera ni tomani tiko vei keda na noda veitalanoa ena yakavi. Tou tekivu sara ga mai vuna, tou na qai yaco e so vuna. Vinaka vakalevu. Malo sara vakalevu. Ia, na kena tawani ni yasana o Naitasiri e sega ni duidui kei na kena tawani na veivanua tale eso e noda vanua, e. E tekivu ena tolu beka na udolu na yabaki sa oti ena nodra cabe mai na tubuda era vakatokai nikua me ra kai Lapita. Ia era liu mai na yasayasa i ra, sa kilai ni ra cabe, dua na kena iwase era cabe mai Naviti, dua na kena iwase era cabe mai Bourewa, dua na vanua mai Nadroga. Qai dua na kena iwase era cabe mai Yanuca, mai Cuvu, mai Nadroga. Oti era qai lako cake mai, era lako beka mai Vanuatu se Solomoni, era qai lako cake mai. Ia, era dau taleitaka na tiko i baravi. Kena ibalebale, nodra lako cake mai, era tawana mada eso na yanuyanu lalai, vakataki Naigani, Lakeba, Gau, Koro, cei soti. Vanua Levu, so na mai Vanua Levu, yaco sara i Cikobia. Vanua kece qo ra tawana. Sa oti ga dua na gauna balavu, se vakabauta ni viavia 1000 na yabaki, era qai tekivu me ra lako cake e loma ni vanua. Ia sa macala ga ni o ira na lako cake e loma ni vanua i Naitasiri, o ira ga ena gauna ya, 2000 na yabaki sa oti, o ira ga mai na, koya sa yacana vei keda o Rewa nikua, e. Era qai muria cake na wai, era vaqara vanua ni teitei. Era matautau vei ira na waitui, era kila na qoli, na siwa, na ka kece baleta na waitui, kei na soko, era kena dau kina. Io, era sa nanuma tiko me ra sa toso cake vakalailai mai levu na nodra vanua ni tei, uvi kei na dalo, kei na cava soti. Sa ra qai gole cake gona ena sega ni o Naitasiri, na wai kece. Na tubu ni wai mai Nadroga, na gusu ni tuba mai Ba, Dreketi mai Vanua Levu, ia, mai na Wailevu ka sa yacana vei keda nikua na Rewa River, na yacana dina na Wailevu. Koya e yacana kina o Verata, Verata Wailevu, na yacana na koro e tiko na bati ni wai, volekati Nausori. Yacana o Verata Wailevu, bati ni Wailevu, e tiko ena bati ni Wailevu. Era qai muria cake qori, nodra muria cake, era qai raica e levu na ka era taleitaka me vaka na vanua ni teitei, vaka tale ga kina na uvu ni veikau. Dua na ka na levu ni uvu ni veikau e tiko, e rawarawa na keli mai na uvu ni veikau, e sega ni oca tale na tea. E de tea, e sega ni vaka na tei uvi na kena dredre. Na kaile, na cava soti, kei na manumanu so me vaka na vuaka ni veikau. E levu tale ga kina, e so tale ga na manumanu era tu na gauna ya era dau kania me vaka na guaco, dua na mataqali manumanu e vaka na kalavo, ka levu, na luia, dua na mataqali manumanu vaka tale ga na kaco e ka lalai, na kalavo vosota, e dau kune ga e bati ni wai. E levu na manumanu, manumanu vuka, na veimataqali soqe, na veimataqali reba, na cava soti era tu ena loma ni vanua. Ia na ka beka era lakova tiko na tawani na yasayasa vaka Naitasiri, e? Io. Meu suka tale mada me baleta na dua na ka me da baleta, da kila kece ni 14 na yasana e noda vanua. Sega ni wili kina o Rotuma, e? Io. Dua na ka e vakacalai keda vakalevu, eda nanuma tiko. E so vei keda, eda nanuma tiko ni dua na yasana e dua na kena vosa. Ia, me vaka au sa vakamacalataka ena macawa sa oti, macawa beka i liu. Na yasana kece, ko na yasana mada ga, na yasana lailai duadua, o Namosi beka, se o Serua, kila o Namosi beka. E tini vakacaca na kena vosa, sega ni dua. E tini vakacaca na vosa mai Namosi, e tini vakacaca na vosa mai Serua, so tale na yasana e 20, me vakataki Bua, viavia 20 na kena vosa. Yasana lelevu, vakataki Cakaudrove, Tailevu, Naitasiri, e 30 beka na kena vosa. Qori matai na ka me da kila. E sega ni dua na vosa vaka Naitasiri me robota na yasana o Naitasiri. Io. Dua tale. Na vanua sa cokovata nikua me yasana o Naitasiri, e qai cokovata wale ga qo na 1940 vakacaca. I liu, e rua tiko na yasana. Io, tiko na yasana o Naitasiri, tiko tale ga na yasana, yacana tiko o Coloisi, se Colivunidawa. Coloisi. Ia, sa oti ga 1940 vakacaca, sa qai cokovata. E dua na yasana. Kena ibalebale i liu, se bera na 1940 vakacaca, e viavia 18 beka na yasana i Viti. Tiko e tolu na Colo, Colo Vunidawa, Colo Navosa, kei Colo, koya e volekati Vatukoula, Nadarivatu, e dau yacana tiko. E yasana qori sa qai cokocoko vata kei na yasana tale eso, sa qai lutu sobu na iwiliwili ni yasana me sa 14 ena yabaki 1940 vakacaca. E, kena ikarua, kena ikatolu, vosota. Me da nanuma tale ga ni yasana e sega ni tauyavutaki ena, e sega ni yasana kece, e sega ni tauyavutaki ena veiwekani vakavanua. Ko gona, eda nanuma tiko ni vanua kece ni yasana o Naitasiri, era vanua vaka Naitasiri, me vaka era vakarogo vua na turaga na Qaranivala mai Navuso. Ia sega ni vaka kina. Era cokocoko vata ga na gauna vakoloni, na lewa ga ni kaivalagi era veiliutaki na gauna ya. Ni o lako cake ina loma ni yasana o Naitasiri, na vanua dina vaka Naitasiri, o Kalabu, Tamavua, o Navuso vata kei na koro veivolekati. Ia ni o yaco i Naqali vata kei Lomaivuna, qori sa sega ni vanua vaka Naitasiri. E yasana o Naitasiri, e sega ni vanua vaka Naitasiri. E vanua vaka Lomaivuna. E tiko tale ga na vanua vaka Waimoro. E tiko tale ga na vanua o Matailobau. Tiko na vanua vakaturaga o Nabaitavo, o Rara, o Waimaro Levulevu, rua tiko na Waimaro, mai ka na yasana o Naitasiri, Waimaro Levulevu kei Waimaro na Ulucavu. Kei tiko na vanua vakaturaga o Namuaira, na vanua o Noemalu. Ia ni da yaco sara i cake na Wainimala, e sega mada ga ni ra vosa vakayasayasa i cake. Me vaka na levu na vanua ena yasana o Naitasiri, era vosa vakayasayasa i cake. Ia, ni o sivi ga na koro o Sawanikula ena Wainimala, Lako cake qori, na vanua vosavosa kece qori, e sega ni vosa vakayasayasa e cake, e vosa vakayasayasa e ra. Kena ibalebale, e veiwekani kei na vosa vakaNadroga, Navosa se Rua. Tekivu mai Saunikula, ke wiliwili kina o Matavailevu, o Korovou, o Narokoroko-yawa, o Nasauvere, o Nasava, Tubarua, o ira kece na koro qo, era sega ni vosa vakaQaivei se o Bauvikea, arai, era kaya, o iLakaivai. O Lakaivei. Io. Na laka na lako. Ena vosa kece qori, vosa vakayamalu, e rua tiko na kena vosa, vosa vakayamalu, kei cake sara mai na koro Nasava, na vosa vakanalea. Vosa vaka qori, vaka kevaka au taroga, o cei na yacamu? Okay, vakaNaitasiri, o cei na yacamu? VakaWaidina, o cei na yacau? Io, na yaca ga e Saunikula, sa o cei mu yaca? Ni o lako cake sara i Nasava, sa o sei mu yasa. Sa dina. O sei mu yasa. Ia na ka e lasa kina na vosa, na vosa vakanalea, nodra vosa mai Nasava, e tautauvata kei na vosa vakanalea mai Wainimakutu, mai na yasana o Namosi. Ia, vakaraitaka na veicalati ni yasana kei na yalayala ni vosa. Ni dua na koro mai Namosi, o Wainimakutu, kei dua na koro i na yasana o Naitasiri, o Nasava, e rau vosa vata. Rau yavusa vata, Nalea. Tautauvata ga na nodrau vosa, vaka au sa tukuna oti, o cei na yacamu, o sei mu yasa. Mo taroga tiko, na cava o cakava tiko, era kaya, na sava o vavano. Na sava o vavano, e, nodra vosa mai Nasava, ena yasana o Naitasiri vata kei Wainimakutu, na yasana o Namosi. E dina e rau duidui, rau duidui yasana ga, baleta rau duidui uciwai. Na yasana e yavutaki ena qaravi ni rokotui kei na buli mai na vanua rau a itikotiko kina. Koya ga rau duidui yasana kina. Ia rau yavusa vata, vosa vata. Io. A kena ivakamacala matailalai levu mada ga qori. Sa, dua beka na taro e basika mai kina. E levu sa vakaraitaka sara tiko ga na totoka ni nomuni vakamacala. O mada ga niu rogoca tiko na veimataqali, o cei mu yaca, o sei mu yasa, sa yaco yani cake. O ni lai vakaraitaka ni na gauna ga ni veiqaravi mai na 1940. Kila na turaga talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna qai mai vida na vakasama qo me 14 na yasana. Ia sa sega, na gauna qai mai vidai kina, sega ni kauta lesu, kauta laivi na veiwekani sa tu rawa tu, veitalia daru tawase na yasana ena administration, na gauna ni vakoloni. E se nodei sara tu ga na nodaru veiwekani, vaka au sa vakaraitaka tiko qori, mai Wainimakutu, mai Namosi, eda na veikilai tu ga ena noda ivosavosa, e. Au vakasamataka kevaka me lesu ena vuku ni vakasama ni vakaraitaka tiko ni tiko na Colo East, Colo North, na, ko na Colo i Vunidawa ya. West, ia, Colo West. Vunidawa, Colo Nadarivatu, Colo Navosa. Colo Navosa. Ia na kena icavucavuti vakaViti, ko na kena vavalagi ko sa da kila tiko ya, na East, na West, na North, e. Ia, e totoka sara tiko ga na nomuni sereka toka na vuku ni vakasama, au lesu ga nomuni tukuna ni rai gole mai Solomoni, Tuvalu, ra tawana mai na veiyanuyanu na lai Vanuatu, Vanuatu, tau. Io, Vanuatu, e? Tuvalu, Vanuatu, io. Vanuatu kei Solomoni. Okay. Io, donu. Vanuatu kei Solomoni. Sa qai gole cake mai Naigani, era tawana mai na veikorokoro. E dua na ka e matau tu vei keda, veitalia mada ga ni da lai tu ena loma ni vanua. E levu na noda koro vakaviti e tu ga ena bati ni wai. Na veidina kina na nomuni vakamacala ni da lako sara ga mai wasawasa levu ena vuku ni vakasama ga ni da sema ga kina wai. O ratou beka ga sa tawani taucoko yani ya, o ira sa qai vaqara vanua tale yani, ko ra sa lai tawana sara ga ko na lomadonu kei Viti Levu. E tu tale tu ga kina na veiuciwai, e. Ka da vakavinavinaka ni noda Viti e va tu ya ena gauna oqo. Ia, nomuni vakaraitaka tiko na yasana vakaturaga o Naitasiri. Dua na kena koro tiko sara mai cake ya o Roma, ni vakaraitaka tiko ya, e. Me gole mai. E via vica na kena vosa taucoko ni umani vata? 30 vakacaca tale ga se vica? Io, mai na yasana o Naitasiri, 30 vakacaca na kena vosa, io. Ia, ni gauna oqo, ni qai cavuti na Naitasiri, sa tukuni tiko na itikotiko vakaturaga, ko veiliutaki ena gauna oqo mai Matanikutu, e nodra itikotiko na gone turaga na Qaranivalu. O ni vakaraitaka tiko mai ya, ni tiko tale ga o Waimaro. Ia ira dui tu sara tu ga na kena tikina ena loma ni yasana vata tu ga, na vakaturaga tiko ni Tasiri, qai ra mai sema vata tu na gauna qo, era se veiwekani tu ga mai na gauna oya. Ia, ni daru se bera ni ladeva yani na ke so na vosa vaka na iTasiri, da via kila tu ena gauna oqo. Ni tukuni na noda Viti, na nomuni vakamuria, e? E levu sara na lomatarotaro e dau tu na gauna oqo. A lako mada dua na mata ilawalawa, na butu vanua, au kila ni a vakaitavi tale ga kina. Na kena lako tiko ga mai na igolegole mai Vuda, ra muria cake na Tualeita, lai yaco i Verata, a tukuni dua na kena iwase, da qai wase mai, me yaco sara yani Kabara, koya qai gole na luvedra, lai tea na Bua, ratou basika kina mai Cakaunitabua, lai dua tale kena iwase ya. Ia, sa qai dau tukuni tiko, o, eratou bera mai, keitou na mai, eratou na Auvu mai Ra, keitou sa tu makawa tu kea. E vaka e dua na veileti, dua na veilecalecavi e dau tiko ena noda Viti na gauna oqo. Ia, vei ira na veiwekani era sema tiko mai ena Radio Bula Duavata, eda duavata tiko kei qasenivuli Paula Qereti ena noda vanua. E sega wale ga ni da veitalanoataka na vosa, da rawa ni vakekeli vakamalua tu kei turaga qasenivuli me vaka ni vulica vinaka sara na veitalanoa oqo. Ka levu era se vaka me da dau lomatarotaro tu, e? O ratou oqo ratou liu mai. Ia, na noda Viti, na o ni tukuna, ko mada ga na veitalanoa oqo, na gauna ni Lapita, 3000 na yabaki sa oti, o ni sa vakadeitaka sara ga kina. Ia o cei mada e tawana tu mai liu na noda vanua o Viti? Sa o ira sara ga qori era vakatokai, eda vakatokai ira nikua me ra kai Lapita, e? Era o ira na tawa vanua tale ga mai Vanuatu, kei Solomone, kei New Caledonia. Era qai lako cake mai, era qai so era kaya era soko, so era kaya era vodo na bilibili ni waitui, sega ni macala. Era sa yaco mai i Viti ni sa ni lala tu. Nodra yaco mai era qai tayavutaka na veikoro au tukuna tiko ena Baravi, era taleitaka na tiko e Baravi. Nodra vale, na mataqali vale, sega ni macala o sa kila tiko mataqali vale qo, e yacana vei keda na vatavata. E tara sara ga ena dela ni maji. E sobu na duru ni dela ni maji, qai tara na vale, ena caka na kena vatavata, qai tara kina na vale. Ya nodra vale na kai Lapita. So na vanua i Serua, se ra vakavale ena vatavata nikua. Au dau mai Vunaniu, au kila e tiko mai Nabotini, e liu e tiko mai Serua e yanuyanu, sega ni macala nikua na vatavata. Ya nodra vale na kai Lapita. Io, ni sa oti ga nodra yaco mai, au kila, e levu tale era qai muri mai. Ko era vaka me da veiwaki kina, e? E sega ni vaka me da tautauvata kece na kai Viti, e da duidui tu, baleta e so e dra mai Vanuatu, so mai Solomone, so mai New Caledonia, so beka mai Malea. Ia ni sa tawani o Viti, era lakolako tiko ga mai na muri tiko mai. Qai levu vei ira era mai tiko ga, qai so tale ga na qai lesu tale mai cake. Ni sa viavia 1000 na kena tawani o Viti, vosota, cala qori. Ni sa tawa, dua beka na drau ni yabaki na kena tawa o Viti, sa lai tawa tale o Toga, Samoa, Futuna, Walesi, Niua, Niuatoputapu kei Niuafoʻou, yaco sara i Samoa. Rotuma tale ga, e qai muri tale vakalailai. Rotuma e tawa yani ena, mai Vanua Levu, baravi vakamacuata. O ira sara ga mai na baravi vakamacuata era tawani Rotuma. Tiko na kena ivakadinadina na vosa vaRotuma, e sema sara ga na vosa vakamacuata kei na vosa vaRotuma. Io, na Toga vata kei Samoa, rau tawa yani ina Yatu Lau kei Vanua Levu i cake. Taveuni, Tawake, Saqani, Udu, Cikobia. Na vanua kece qori era qai lako cake sara yani me ra tawani Futuna, Walesi, Niua, yaco sara i Samoa. Sa ra qai tiko ga na nodra itikotiko vou, a qai veisau na nodra vosa kei na nodra itovo, o koya eda duidui kina nikua. Ia, ni da raica ga na nodra itovo mai Samoa kei Toga, da rogoca na nodra vosa, eda kila ni da veiwekani. Kevaka eda kaya mada ga dua na kai Samoa, ia wiliwili mada vaSamoa, na kaya tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Voleka ni tautauvata kei na noda wiliwili. Baleta eda veiwekani. Ya na ka e vakaraitaka. Ia kevaka da lesu tale i ka, i Naitasiri, vaka o kaya tiko. E levu vei ira mai Naitasiri, era vu ina vanua e tiko kina na Wailevu o Rewa nikua. Ia na ka meda kila baleti Rewa, e dina daru sega ni talanoataki Rewa tiko. Ia, o Rewa, au sega ni vosa baleta na yasana kece o Rewa, au sega ni vosa baleti Beqa, au sega ni vosa baleti Navakavu, Waiqanake se Muivuso. Au vosa baleta na loma ni Tebara, se na loma i Dreketi. Ia na vanua e tiko kina na koro vakaturaga, vata kei Burebasaga, vata kei na koro tale eso, nodra na kai Burenivalu, o ka Nasilai, Waivou, Ceisoti, yaco sara i Nakelo. Na vanua kece qori, e levu era sega ni kila, e vanua tawani vou. Ena 300 na yabaki sa oti, na vanua kece qori, a waitui tu. Waitui tu. Sega ni dua na qele mamaca tu kina. Na ka sa yaco ena, na nomu tiko ni 17 vakacaca, ka e dua na waluvu levu, qo e rawa ni o koya vata ga na waluvu rau, ka rau ciru sobu kina na drua, e. O, ciri na koumoli. Vata kei Rokola, e, io. Na waluvu ga qori sa qai vaka na kena, na de ni waluvu e kauta sobu mai sa qai buli kina na loma ni Tebara. Levu tu na kena ivakadinadina, levu na yaca ni vanua mai Rewa, era vakaraitaka ni vanua tawani vou. Vata kei na kedra italanoa mada ga na baleti ira, na tiko mai Rewa, era kaya kece era duidui na vaka, o ira mai Vutia, era lako mai Naitasiri, mai Naivucini, o ira mai Nukui, era lako mai Bau, o ira mai Naivilaca, era lako tale ga mai Bau, Nasilai, era lako tale ga mai Bau, Nasilai, o ira na Burenivalu, era lako mai Verata. E dui tu na vanua era lako mai kina, e sega ni dua na kai Rewa dina, me vaka me se tu makawa kina. E kai Rewa dina ga na mana. E sa tu makawa kina. Ia. Ia, daru lesu yani na vuku ni nomuni veisemata na yasana vakaturaga o Naitasiri. Io. Sa qai so vei ira na qai mai Rewa, era vosa, era lako mai Naitasiri, ni dua mada na kena ivakaraitaki, o Naqarani mai Noco. Era wale ga qo, era lako mai Tamavua. O Sota Tamavua se Kalamu, dua vei ira. Au vakabauta ni o Tamavua. Koya ga e veivolekati kina na vosa vakaRewa kei na vosa vakaNaitasiri, sega ni o Naitasiri colo, ia Naitasiri ra, Kalamu, Tamavua. Era vakayagataki kece na yasayasa qo na qai vata kei na warai. Sa dina. Ia na ka ga e duidui kina, dua na vosa meu vakamacalataka mada, na dewa ni vu. Na vu, e dua na itavi ni vosa, ena vosa vakaViti, kei vosa kece i vuravura, na me vaka na lako, e dua na vu. Se na tiko, qori tale ga e dua na vu. Moku, e dua tale na vu. Ia na vale, e sega ni vu. Matai ni vale, e tukuna e dua na ka, na vale, e tukuna kena, e dua kena mata tukuna na vale. Io. Io. Na lako, na tiko, na tagi, na cava sara tu. O ira kece qori, na vu, e tiko na kena dewa. Ia na ikuri i muri, e tukuna tiko ni caka vua e dua. Kevaka au tagi, ia au tagi wale ga. Kevaka au tagica, se tagicaka, ia na noqu tagi e baleta e dua na ka au vinakata, se dua na ka e sa yaco vei au. Ia na dewa ni vu. Ia na dewa ni vu ena vosa vakaRewa, e tautauvata kei Kadavu, tautauvata kei Bau, kei Verata, kei Lau, kei Vanua Levu, voleka ni Vanua Levu taucoko, e a. Kena ibalebale na dewa ni lako, lakova. Dewa ni qai, qaiva. Dewa ni tagi, tagica, se tagicaka. Tiko na dewa balavu. Io, ni da lako cake Naitasiri, na ka e duidui kina, na kena dewa ni vu, e sega ni a, e e. Kena ibalebale na qaiva, vakaRewa, vakaNaitasiri, qaive. Qaive. Qaive, io. Na moku, mokuta, vakaRewa, vakaNaitasiri, mokute. Na a sa vuki me e. E vaka, e dua sega ni kila o cei e vuki vei rau, e kila ga ni rau duidui. Vakarewa, vakabau, a. Na dewa ni vu, vakanaitasiri, vata kei levu tale na vanua, na e, vakanamosi tale ga, era kaya na cakave, na cava o kwate tiko, vakanamosi e tautauvata. E kena dewa, na e. Ia, e dua na ka e yaco voleka ni Naitasiri taucoko, yaco sara ga i cake, Wainimala tale ga, i Nabobuco, Nadrau, Nadrau e vosa tale ga vaka, e tautauvata kei na voleka ni tautauvata kei na vosa vaka Nabobuco, ia, o Nadrau e wili tiko na yasana o Nadroga, Nabobuco e wili tiko na yasana o Naitasiri. Ia sega ni dua vei rau e vanua vaka Nadroga se vanua na vaka Naitasiri dina. Rau sa coko vata ga ena lewa ni matanitu vakoloni. Dua tale na e kilai levu kina o, e levu na vanua mai Naitasiri, sega ni vanua kece, na mataqali rorogo, e yacana na rogo vakatebe ni gusu. Na tebe ni gusu dua qo. Ni o cavuta na ka, na ka wale ga, qo dua na rogo e kune ena veiyasai Viti, voleka ni veivanua kece e Viti. Kevaka o vakatebe ni gusutaka, au na kaya na kwa. Na kwa. Na kwa. Me vaka tale ga kina na qa, au na kaya na qwa. E dua tani na qa, dua tani na qwa. Na ga, na gwa. Na gwa vakatebe ni gusu. E dua tani na kena ibalebale. Me vaka ena vosa vakaNadroga, na gata, na veibasai ni mucu se dreli, e. Na gwata, na yaca ni manumanu, na manumanu na gata se na balei. Io, na vu ni noqu cavuta, baleta ni yasayasa i Ra taucoko, ia, yasayasa i Ra, wili kina o Serua, Nadroga, Ba, Yasawa, Vatulele, cava soti. Era cavuta kece na rorogo vakatebe ni gusu, era kaya kece na kwa, na qwa, vata kei na gwa. Vanua kece ena yasayasa i Ra. Ia. Ia. Ni da lako mai na yasana o Namosi kei na yasana o Naitasiri, o Namosi taucoko e cavuta, o Naitasiri e sega. E so ga era cavuta na kwa, na qwa, vata kei na gwa. Tekivu mai Nadrau, Nabobuco, io, wili kina o Muaira, o Waimaro, Waimaro ruarua. Ia ni sa lako sobu mai, sa lailai mai, sa Matailobau, sa sega na kwa. Ni o yaco mai Lomaivuna, sa sega kina na kwa, na qwa, na gwa. Qai yaco sara i Tamavua, Kalabu, Navuso, vanua kece qori e sega kina, sa yali kina. Ia na rorogo vakatebe ni gusu qori, e kune ena yasayasa i cake, na vanua ga au sa cavuta qori, so na vanua, Namosi, so na vanua ena yasana o Naitasiri, vata kei so tale ga na vanua ena yasana o Rewa, me vakataki Suva. E Suva, o Suva e kena vosa dina na gwalo, na yakavi, e? Ia. Ia, vata kei na cava tale, na qwaqwa, kena bama na qaqa, e? Kena bama ni oka, e dua na ka e kilai tani kina e so na vanua mai na yasana o Naitasiri ni tiko na rorogo vakatebe ni gusu, ia e so e sega. So e warai. E valu e warai. E valu e warai. Ia, sa vinaka. E valu e warai. E vo e 24 na miniti me 6 na kaloko, da veitalanoa tiko kei na noda qasenivuli Paula Qereti. Vakabauta na vakavure vakasama sara tiko vei keda ena yakavi nikua na Radio Bula Duavata, na noda veiwaseitaka tiko. Ia na veika me baleti iratou na turaga marama naita ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Ia, ni daru, se vo tiko vei kedaru e vica na miniti ena yakavi vinaka nikua, e. Na veiwekani o Naitasiri kei ira na veiyasana taucoko ena noda vanua. Rawa ni o ni semata mada, ni dau cavuti na nodra veiwekani qo na veitabuki, na cava soti ya. E dau semati kina, kei na cava na so tale na veiwekani ni da rawa ni dodonu meda kila, o Naitasiri vata kei iratou na vo ni yasana ni noda vanua. Io, io. Matai ni ka me vaka au tukuna macawa sa oti, sega ni veiwekani na yasana. Yasana na ka vavalagi, e? O, na yasana. Veiwekani ka na vanua. Io, veiwekani na vanua. Io, dua na veiwekani ni vanua au kila vakalailai, e levu tu na kena italanoa, na ga. Au kila au sa rogoca oti beka na ga, so na vuka na ga. Qo na nodrau veiwekani o Naitasiri kei Nakelo. Au nanuma, ni kila ni cala qori vakamadodonutaki au. Na ga vata. Ga vata qori, ga vata tale ga, dua tale kena ivosavosataki, io, ga vata. Vuka na ga, e levu tu na kena italanoa, e baleta na nodrau sota e dua na vu mai Naitasiri kei dua na vu mai Nakelo. Au na sega ni tukuna baleta levu tu na kena italanoa. Vinaka mera dui, na varogo era via kila mera dui taroga na tukadra se cava na kena italanoa vei ira. Ia qori dua na veiwekani dina makawa, Naitasiri vata kei Nakelo. Ga vata, vuka na ga. Ia, sega o Tailevu taucoko ya. Na tikina ga o Nakelo. Sega, o Nakelo ga. Ia. Nakelo. Ko i kina era dau vei, ia, bula vinaka, ova na ga, ia. Ova na ga, qori, io. Ia sa o Naitasiri, Vata kei na tikina o Nakelo e Tailevu. Io, ya dua na veiwekani ya. Sega ni yasana, sega ni tikina. Na vanua o Rarawa Nakelo. O, vanua o Rarawa Nakelo, koya, io. Vata kei na vanua o Naitasiri, sega ni yasana. Ia. Ya na ka meda qarauna, e? E sega ni okati ena veiwekani qori na vanua kece ena loma ni yasana o Naitasiri, sega ga. Au vakabauta ni o koya ga na vanua e tiko kina na turaga na qaranivalu i ka Navuso, e? Vata kei na veikoro veivolekati kei Navuso. Kena ibalebale nomuni vakaraitaka ya, na veikacivi ya, e dua na veikacivi ga kina Navuso, Tamavua, Kalabu, Vuniudrovu, Io. Kasavu, Nacokaika, Naganivatu. Io. Nakini, Natoika, e, Deladamanu, Waitolu, Drekaiwaila. O ratou na vanua kece ya, vata kei na vanua o Rarawa Nakelo. Ova na ga. Ova na ga. E donu vei au qori, io. Vinaka vakalevu. E baleta ga ni ratou tiko na bati ni uciwai levu, na wai levu ya. I dua qori, ia levu tale na vanua ra tiko na bati ni wai, era sega ni veikacivi qori. Sa qai vo ga meda vaqaqa, cava sara mada rau veikacivi ga kina o Naitasiri vei Nakelo, o Tokatoka e sega, o cei qo, Nausori e sega. Levu tale na vanua era tiko tale ga e bati ni wai, era sega ni veikacivi kina. Noqu kila mada, io. Io, dua ya, e dua tale na veiwekani, Naitasiri kei na dua tale na vanua. E dua, Naitasiri kei Bau. Naitasiri kei Bau. O Bau. Ia, au sega ni kila se rau veikacivi na cava, au kila ga ni o Naitasiri e dau soli kaunivale, me vaka na vata ni tawake na bure levu mai Bau, na kena duru, au vakabauta ni a kau mai Naitasiri. Ia, era dau kaya mai Naitasiri, oqori sega ni vakaicakacakataki, sega ni dua na kena tabua se cava. Taka ga na veivosaki, era na qai makutu na kai Naitasiri me ra kauta sobu na kau, vata kei na, e so na kakana tale ga era dau kauta sobu i Bau, sa qai dau kena isau, era na gauna mada ga i liu, na marama ni Bau. Oi. Io, koya era dau kaya na vanua era levu na marama ni Bau era sa vakawati ena vanua vakaNaitasiri se Waimaro, baleta na ivakadei ni veiwekani. O koya ko ra tiko sara kina na marama, na marama levu sara ga mai Waimaro, ra sema sara ga ena yanuyanu turaga ya. Ia. Ko se qai yali wale ga qo na vica na yabaki sa oti, io, na marama levu mai. Ro Patricio. Patricio. Patricia. Patricia. Kena ibalebale. Io. Na kena dau kau tiko ga na kau me lai tara kina vata ni tawake. Na kena isau lesu mai Bau vei iratou na turaga marama naita ya. E dua na marama sara ga mai Bau me gole mai. Au sega ni kila se dua se rua. Se ra sa lelevu sara mai Bau, sa ra tiko mai Naitasiri na gauna qo, e? Io, de vakasamataka e dua na gauna na qara ni vale, na gauna ni cabe ni lotu, o Ratu Timoci Vakaruru. Levu na kena italanoa, e turaga kilai levu mada ga vei ira na italatala kai valagi. Ia watina, o Adi Arieta Kuila. Na ulumatua nei Cakobau ena nona vakamau. Sa dina. Ia, vakaraitaka tale ga na veiwekani, ia. Kena ibalebale na kena kau tiko ga na kau ya me lai tara tiko na vatu ni tawake, e sega ni kau wale ga mai, qo na marama sara ga mai valelevu era kau tiko mai Naitasiri. Me ra mai vakadeitaka. Vakadei ni veiwekani, ia. Au sega ni vakabauta ni va sara ga qori me sa davo ga e loma ni rara na kau, sa qai kau mai na marama, ia. Okay, qori nomudou kau, e vei neitou marama. Sa sega ni vakabauta ni tou vaqori. E lakolako sa ratou na vuki kaukau tiko ga yani o ratou na wekada mai Naitasiri. Na dromu tale o Bau. E sega ni macala se yaco tu beka ga ena gauna oqo. Ia, da vakavinavinaka tiko da mai rogoca tu e levu na italanoa me baleta na veiwekani, na Gavata, Rarawa Nakelo, kei na vanua o Naitasiri, vanua o Naitasiri, kei na vanua o Bau. Ia, so na vanua era veiwekani voleka, era veitabuki tale ga kina na yasana vakaturaga o Naitasiri. Io, era dau veitabuki na bati, e? Au kila, vakamacala kina na macawa sa oti na vanua e bati. Na bati e dau kena na ika, o ratou na turaga dau kedra na vuaka. Ia, tabu ni da kana cala, ia tiko na lako vata na ka ni waitui, na ika vata kei na qalu, e, na vakalolo. Ia, e sega ni o Bau wale ga, Verata tale ga, o Rewa, e tiko na veimataqali veitobuki qo. Vata kei so tale na vanua mai Kadavu, vaka au rogoca. Ia, e vakayavutaki na veibatiki. Na veibatiki, e? Veibatiki, sa na veitabuki. Ia, vei keimami, keta mai Lau, e sega Bau. Keta tou sa vala ga ni na. Sega Bau, au via kana soloi, au kana soloi. Ia, vinaka, vinaka na veitalanoa tiko ena Radio Bula Duavata. Sa vo toka vei kedatou e vica ga na miniti me sa cava na nodatou program, nodatou veitalanoataka tiko na yasana vakaturaga o Naitasiri, kei na se na vanua o Naitasiri, na vanua vaka-Waimaro, kei na veivanua taucoko sara sa vakamatatataki tiko. Eda sa vaka sa matau vei keda na cavuta tiko na yasana o Naitasiri. Ia, na kena, na kena, sa matau vei keda, sa matau vei keda. Matau tale ga vei keda, me dua tiko na kena timi ni rakavi. Ia ke wase vakamatailalai, sega, e levu sara na timi ni rakavi e tu na noda vanua. Dina, ia. Ena vuku ni vakasama oya. Ia, na vosa vaka-Naitasiri, e dua na vanua vakadikeva ena loma ni yasana se na vanua o Naitasiri, via vosa dredre mai na Naitasiri taucoko ko e via. Au kila, vei keda na sega ni kila vakavinaka na vosa ena loma ni colo kei Naitasiri. Me kua mada ga ni wili na semu yasa, baleta ra ya vosa ni yasa se ra. Au na tukuna na vosa vaka-Waidina, se Waimaro, Waimaro Levulevu, vata kei na vosa vaka-Serea, rau tautauvata ga, e. O Serea vata kei Nabukaluka, o Nadakuni, o Navurevure, na vanua kece qo, e tiko na ka e dredre kina meda vulica na kena vosa. E kena imatai, e tiko na rorogo ni vakateba ni gusu, na kwa, gwa, gwa. E sega so ni dredre qori, e. Io, na ka e dredre kina meda vulica na ka e vakatokai me durusau. Kei na durusau, na ka vou vei kemuni na vakarorogo tiko. Io. Na durusau, na gacagaca ni vosa, e tukuna o cei e cakava tiko, o yau se o iko se dua tale na tamata. Se o kedaru se o cei. Dua na kena ivakaraitaki. Na ka, kena ivakaraitaki, au sa lako, e a vosa vakaViti raraba, au sa lako. Na au na durusau, e yacana na durusau, tamata qo le dua. Kena ibalebale, o koya vosa tiko, le dua. Ya na ibalebale ni au. E kevaka o kaya, o sa lako, qori, durusau tamata qori, le dua. Baleta qori e dusi iko. Sega ni o yau. Le dua. Oya, kevaka o kaya, e sa lako, na e qori na tamata ya, le dua. Oti ya sa qai tiko na kena, me vaka, kevaka o yau vata kei dua tale, o na kaya, keirau sa lako. Kevaka e dua tale, keitou sa lako. Kevaka me lelevu, keimami sa lako. Ia na vosa kece qori, na vosa vakawaidina, e duidui na kena icakacaka. Kevaka e tamata qo sa na u. Ia na u oqori ena cavuti tale ena loma ni duru gauna. Me vaka, vakaviti raraba, au sa lako. Vakawaidina, u su bau. U su bau. U su bau se u sumu bau. Ia. Kevaka o sa lako iko, o somo bau, o somo bau, na o ena tiko ena kena tekivu, oti ena cavuti tale ga na so vata kei na mo. Kevaka lako o koya, e sama bau, sa lako. Kevaka keirau le rua, meu kaya vakaviti raraba, keirau sa lako, vakawaidina, suru bau. Suru bau. Kevaka keitou le tolu, suto bau. Ia, keitou sa lako. Kevaka keimami le levu, sunu bau. Keimami sa lako. Nu. Ia, qori au kila, le levu na dredre vei ira na vulica qori. Baleta e duidui vakalevu kei na ka sa matau vei keda, e? Vinaka sara vakalevu. Sunu bau, da vakavinavinaka tiko ni da rogoca. Ia, sunu bau. Ia, ni da dau kau vakaraitaka tiko ni ra dau veivosaki na turaga marama naita. Maleka, su bau. O dau nanuma tiko ni vaka e sa dua vata tu ga na vosa. Ena loma ni yasana o Naitasiri. Da qai mai rogoca qo na kena gacagaca lalai eso. Io. Tou rawa ni talanoataka tiko i ke, lai kida na mataka, kei a turaga qasenivuli. E sa dua na ka na nomuni kila vakavinaka sara na nodratou vosa na turaga marama naita ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta ni sa toboki kedaru na gauna, sa vo e 10 na miniti me 6 na kaloko. Dua mada na iotioti nomuni tukutuku, ni rawa ni cavuti iratou tale mada mai loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, kei na nomuni tataunaka tu ga na noda vosa vei ira na veiwekani era sema tiko mai na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa vakanakonako vakalevu sara vei kemudou na koiciqu mai Nadakuni, mai Waidina, ke dua e vakarorogo tiko, mo dou kila na imatai ni koro vuli laqua ke ena mai Waidina, o Nadakuni, sa tiko vei nequ lei, lequ vosota, lequ vava, o Vailato Radamanu, ena vale a maroroi au tiko, ia qai vakavulici au va na neda laqua. Koya au marau vakalevu niu sa vulica na kena laqua. Nuitaka vei kemudou na veivanua i Viti, wili kina na nomuni yasana o Naitasiri, mo ni maroroya vakavinaka nomuni vosa, vakadewataka vei ira na luvemuni, se o ni tiko i Viti, se o ni tiko mai na koro, se o ni tiko i Amerika, se i vei na vanua. Vakadewataka na vosa vei ira na gone. Kena levu saka. Na sa vakalevu turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa cava i kea na noda veitalanoa ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai, na noda porokaramu vakamacawa. Eda na qai mai duavata tale kei qasenivuli Paula Qereti. Eda vakavinavinaka vei ira ni rawa ni ra solia na nodra gauna ena yakavi vinaka nikua ena nodatou porokaramu Radio Bula Duavata, na Noda Vosa. Da vakavinavinaka ni da veitalanoataki iratou tiko na turaga marama naita ena loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri ena yakavi vinaka nikua. Vakamalumalumutaki vakalevu Amanua Vakadrakai, ena itikotiko vakaturaga mai Delaimakotu, nodra itikotiko gone turaga Ramasi, kei kemuni taucoko sara na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Na gauna sa vo toka vei keda e 9 na miniti me 6 na kaloko, na nodatou sala ni kakaburaki na Radio Bula Duavata. Vei kemuni na turaga marama naita ena loma ni yasana vakaturaga na sema saka tiko mai ena yakavi vinaka nikua, e. Soqosoqo kei na kena vakailesilesi. Sa i Joe Navoti na kena peresitedi. Radinau na kena icavuti, keimami kila tu. Kena itaukei na turaga Ratu. Sega wale ga ni peresitedi, kilai tale ga ni Rajabeni. Gunu yaqona kei na kena baleti. Ilesilesi vou me ra sa na biuti keimami. Baleti ya me kua ni kau me laki valataki. Sega ni valu rawarawa. Tu vakatagane, rara ni qito, me kua ni lave. Mo dei tu vakaveiluaci, Tevita mai Navukailagi Selei. Sema na kuni moce na moto ei. Levu ni mateni era sa dui vakila. Ratu Epeli na irai yanuyanu turaga. Sa dredre ni yava, lati nona motoka. Ni sobu rostaka. Moto ei e bau luvaci, sega vakadua ni se bau sotavi. Jiga mai Navukailagi. Pita mai Mocelau, rau a vodo vata ga. Kei ni a rau qai luvaca nona motoka. E bau lua ko Navi, ka rau sese me lai sigani. Ai tomo vakaturaga mai Qarani. Bavu dua na beleti, vo mai vagadaci bau rawata. Qai kunei ni nodra beleti na marama. Sasaga tu o Kele, me kauta nona motoka. Levu ni mateni, sa dredre sara ga. Qai qiri ki vale, ka kerei nona tona. Me kauti koya vata kei na motoka. Sikeli e tavuta tau, vata kei ratou na kena vo. Biu tu na motoka ka ratou dro. Lewe rua rau sega ni dau gunu yaqona. Revurevu ga ni vala, rau bau vakila toka. Ga ni neimami sere sa veicalati. Mai Kalima, nona sa duatani. Kena ikarua e kau kena, nona ivola ni sere Ruileca. Dredre ga meda vuka vakabeka. Baleti qo sa kua na tovolea. De dua wale ga e mai leqa. Totoka na domodratou na itawa ya ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na veiliutaki maqosa nei Era talanoataki tiko ya. Oya dua na matagunu yaqona mai Wellington, mai New Zealand. Vakabula tu yani vei kemuni na noda o ni sema tiko mai ena koro turaga kei New Zealand ena yakavi vinaka nikua. Na rogoca na itini ni sere oya. Dua ya na kaukauwa ni nona mateni na yaqona, sa sega ni rawa mada ga ni draivataka nona motoka, sa qai qiriti ga o Na me mai kauti koya yani ena vanua era soso yaqona tiko kina. Ya dua na ba vakadomobula sara mai Wellington, mai New Zealand, na italanoa ni vakavala gunu yaqona mai Wellington oya. Ka da vakavinavinaka tiko na vei iratou na QB Cats, na nodratou biuta vata tiko na sere oya mai vei iratou na Senidawa ni Delai Dokidoki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. E cava tale ga na noda veitalanoa vata kei noda qasenivuli. Sa 6 donu tale ga na kaloko, kena ibalebale sa vakatakila vei keda mai na 6 me kauti kedaru yani ki na voleka na 7. Noda veinanumi ena sere ka rawa ni na vola mai na nomuni veinanumi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Noqu weka, Inoke Qarau, bula vinaka mai Malevani, dua na wekaqu qo. Na veiyakavi taucoko sara e sega ni dau calata na nodra dau sema tiko mai. Vakacagicagi toka ena noda vanua. E noqu weka o noqu momo, kila ni a sa lai tatau beka yani vei kemunu. Ia, bulabula vinaka sara, ra baci mai kana paki e wavoki tiko e Viti ena gauna oqo. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemunu weka, Inoke Qarau, kei na nomuni vuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Koya na gone sau, drau bula. Yara na yadra vei kemudrau. Vakatalega kina vei Seri Batigai, ni bula, ni bula vinaka naita. Dua na sere me nanumi kina o ratou na gangs taucoko ena Savai Place mai Kinoya. Vakabibi vei na neitou ta, o Sosi mai Lakeba mai na Yatu Lau. E, marama naita, drau qirita na turaga ni koro ni Kalou qori. Sa vakacava na dede nona lai tiko mai na Yatu Lau? Na baci oti ga qori mai Lakeba, na baci sasaga tu yani me yaco sara i Ono-i-Lau na turaga ni Bau qori. Ia sa vakavinavinaka tu yani vei kemuni, Sos Lagilagi, naita, na nomuni veiqaravi toka mai na yanuyanu sau mai Lakeba, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua na ka na nona sa vakananumi kemuni tiko na marama qo, ena nomuni lewe ni vale mai na itikotiko vakaturaga mai Vuna, ena loma ni koro vakaturaga Sawani, sa vakananumi kemuni tiko yani ena yakavi vinaka nikua, brother Sosa. Vakanuinui vinaka tale ga vei Kalisi Tunadua, vakarorogo sara tiko mai Delai Valelevu ena gauna oqo, ni sa bula vinaka, bula re. Vakatalega kina vei Matt Island Kid Ratulevu, i noqu weka, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei turaga naita Lasarusa Tokailagi. I turaga, au sa qai bau rogoca toka so na italanoa ni veiwekani ya. Na yasana o Naitasiri, se na vanua o Naitasiri, kei na nodaru yanuyanu vakaturaga mai Bau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei Una ena yakavi vinaka nikua. Turaga kai Peni Sokini, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na dua na vanua ena Bay Area qo. Vakavinavinakataki tiko na veitokani. Vakatalega kina vei Laveti Baleisuva mai Australia. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomuni sema toka mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakavinavinakataki tiko na veitokani. Sivi toka vei keda na 6 ena 3 na miniti. Qo marama naita. E dua beka na ka sa gaga tiko e vu ni yalona ena yakavi vinaka nikua, eda rogoca mada. Koya e vaka e vabulabulataki tale vakalailai, e? toka. Rau noqu koro veitauvutaki, sema ga ni veiwekani. E rua na koro tagane e loma ni noda yasana. Rawa meda na kila na veika era dau rawata, na qito kei na cakacaka. Ra turaga dau sasaga, na kena ikuri na nodra marama, sa rui mata gasagasa. Na loa ga e tavuki, na tuvuloka na icavuti, kelekele ni waqa taumada, e Viti ni bera o Levuka, kei na ika ni masina vaya, na vudi me rau lako vata. O Diva mo bau tavole sara, o na bole tiko mada. Lomaki ena Bukelevu, na yavusa ko Namara, ika ni masina kawakawa, ka ra na kaka e veimataka. E dua ga na koro baba, e vasisiga na kadara, veivale buloko ra tu na idelana, tawa vakabauti rawa. Iliva me bau nanumi, uni matolu noqu icavuti. Bau rogo tu ena vuli, kei na latu veidusidusi. Ika ni masina seasea, rawa mo mai tovolea. Kena kamica na wai me muria, ena oti nomu kusima. Dau moce na wekaqu, mai na loa kei Lomati, au mai veisureti tu yani, o ni bau gade cake mai. Kemuni ra gone marama, mo ni mai sikova mada, ko na sega ni qai via lesu tale, ni ko sa na bole mate. Au kerea meu sa tatau vei kemudrau noqu tau, kerea drau vosoti au, ni rui levu noqu marau, na veivosa au mai cavuta, me baleta noda tou vanua, me ivakadei ga ni noda dau sota, na veiwekani totoka. Me ivakadei ga ni noda dau sota, na veiwekani totoka. Me ivakadei ga ni noda dau sota, na veiwekani totoka. Me ivakadei ga ni noda dau sota, na veiwekani totoka. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, oya o Wise Tabuya kei ratou na Tiliva Boys mai Nakasaleka mai Kadavu, taura gauna vinaka, vakabula tiko yani tiko. Ni bula vinaka na turaga Tunidau ni Tiliva, kei kemuni taucoko sara na kena turaga na marama, mo tu sema tiko mai na matayavi ni Davu. E a dua na italanoa ni veiwekani ya, Tiliva, Nakasaleka mai Kadavu, rau veiwekani kei na vanua e rua e seretaki tiko ya. O Galoa mai Tavuki e Kadavu, da rogoca tiko ni kedratou ika na vaya, me dau lako vata toka kei na vudi. Pai, karaika tiko vinaka sara ga e cei. Ia, vakabula tale tiko ga na tikotiko vakaturaga mai na Tuvuloka. Ni bula vinaka na turaga Tui Galoa. Ka vakatalega kina ena yavusa o Namara. ena koro Lomati, na Bukilevu mai Kadavu, ra vakarurugi ena itikotiko vakaturaga mai Valesasa. Nodra itikotiko na turaga na Tui Nabukilevu, e. Na kena ika da sa rogoca tale tiko ga oya, kawakawa. Kerekere, ratou sa qai veiwali tiko ratou na veiwekani mai cake, e Vunimatolu. Mucha tiko ga tu na turaga. Dra gole ga mai na marama, era na mai saumi sukataki mada e Vunimatolu, se tiliva raraba. Kila na cava, ratou na yaco ga mai, ratou sa na mini veilesu tale atu ena koro e rua, o Galoa kei Lomati. Ia na kena italanoa ni veiwekani oya, mai vei Waisa Tabui, iratou na Tiliva Boys, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sivi toka vei keda na 6 na 15 na miniti. Au vakabula tiko vei Kalolaini Beverly. Beverly, Beverly, Beverly. Ia. Wai, correct. Raica ga na yaca qo na Beverly. Dou nanuma na Beverly Hills 90210 i California qo, e. Ia, Kalolaini Beverly, ni bula vinaka, vinaka na sema tiko mai. Vakatalega kina vei rau sa oca tiko qo na wawa, me rau votai yani o Mrs Qota kei Mrs Taka. Vakatalega kina vei Sharon. Vakavinavinakataki tiko vei kemudou na sema tiko mai na Zion Shopping Center ena yakavi vinaka nikua. Solomone Turaga mai Muri, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Vakatalega kina na matavuvale nei Lagilagi, na Savai Place mai Kinoya. Seri kei nomudrau gone yalewa, drau nanumi nomudou ta tiko ena yakavi vinaka nikua. Ciri vakayawa tale tu ga mai na nona vakanananu ena vuku ni cakacaka mai Tubou, Lakeba mai Lau. Qai lai vakadewataka mada na yasa ni nomuni vale. Toka kina qori dua na turaga naita tale ga, Ratu Joni Damudamu, ena Runabout Bar. Bula vinaka, bula vinaka, turaga. Vakatalega kina vei Sister Lena. Vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vei kemudou na gangs mai na Zion Shopping Center. Tomani tiko na nodatou veinanumi, e. Qo na vunivaivai levu mai Ba. Ko Tavua ga o Ba, e. Ei, mai, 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 mai. Yep. Isa le ko Suva, oi le i ko Suva, e dau kena idivi ni dau cila na vula, kena irogorogo ena veiveivanua, sa buli me Suva City dina tu nikua. Butu na yakavi au vakaraica toka, ni waqa na cina ena kena dui roka, me qai ni na vasobu tu na kena toba, isa Suva City e vakaciri loloma. E domoni dina na kemu irogorogo, e rogo ki na veiveivanua taucoko, veimatacakacaka era vinika ra toso, ukutaki tu ko Suva City noda koro. Veimatasere ka moni bau vosota, ni urui gone wale ena buli vosa, sere kei Suva City au vulica toka, ko i au dina ga na senikulu kona. Sere kei Suva kere me sa tini, noqu iloloma ki na veiyasai Viti, vakabibi sara ki loma i Viti, isa le ko gauna noqu parataisi. Vakadeitaki tu na isema makawa. Sa na dau kena idivi ni noda sota. Vakavinavinaka vua na turaga bete. Na kena soli tu na icili me mai tikori. Turaga au vupi ei sa loloma yani. Sota tale ena gauna muri mai. Sota tale ena gauna muri mai. Sota tale ena gauna muri mai. Rosiloa Davuinikaci Aso. Serekia na ivau ni buobuo, vakaagi na sere ni vucu oqo, e vadugu sa kure na domolo. Lu'umi keda na egu ni maaka. Vakaloga a avi ni karou o Amada warani wasei ira na maka. Ubu kovi i me vanua vinaka. Au tutani tu e, dreva tu mo lesu mai. Oh, lesu mai. Kovola, kovola, leila. Meu gole sara. Daru dai mai vei ira. Oh, bera mai. Veididuma, sega ni matata, sega ni walala, mo beitaki au. Iwai tarabela, nomu ivola ko vola mai vei au. Soti au, ei, soti au, ei. Vekilai. Sa bau balavu mai. Kedaru veilavalava. Oh, lesu mai. Dodomo qo. Dodomo qo. Nena qai laki lavi. Kua ni lavi. Roma toga laki kasalo. Kasalo. Oh, dodomo qo. Veididuma, sega ni matata, sega ni walala, mo beitaki au. Iwai tarabela, nomu ivola ko vola mai vei au. Soti au, ei, soti au, ei. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti. Ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na nodatou pepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Gauna sa sivi, rui maleka, au maroroya ka mareqeta. Tawa guileca, gauna koya, isa lelewa mo bau nanuma. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Dau lomani mo vosota, nodaru gauna sa mai cava. Kena kamica tomani tale, nodaru lasa rui gasagasa. Nomu tu yawa au galeni, matamu vei au e dei tu ga. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo toka vei keda e 14 na miniti me 7 na kaloko. Vakabauta sa rauti keda tou vakavinaka na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai na Radio Bula Duavata. Sa dromu tale tu ga na matanisiga ena yasana oqo. Nuitaki ni vaka tale ga kina mai yasana qori. Se bera beka ni dromu ni siga, so sa qai cabe, so sa bogi levu sara. Ia, na vanua cava o ni sema tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sa cavuti tiko yani vakavinavinaka vei kemuni. Nuitaki ni set tu na nodatou a veitokani. Kevaka beka so beka na malewa ni veiqaravi, au sa kerea saka yani na nomuni veivosoti ena yakavi vinaka nikua. Eda na qai mai sota tale ena yakavi ni mataka. Me yacova na gauna oya, se bera ga ni gole. Au na vakamoce tale ga vei Onise Duadua. Vinaka vakalevu sara Onise Duadua, nomuni toboka toka mai na iotioti ni aua kei na otioti ni 7 na miniti na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei kemudou mai na Zion Shopping Centre. Vinaka na dou sema tu mai na veiyakavi taucoko sara, Solo, turaga mai Muri. Vakatalega kina vei Kalolaini Beverly. Kei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa na mai coki eke na nodatou icoco ni veiqaravi ena Radio Bula Duavata e San Francisco ena yakavi vinaka nikua. O yau o Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi. Me yacova saka na gauna eda na qai veirogoci domo tale kina. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Sa mai yalani tu na veikilai. Sa moce, yaloqu e tagici. ni siga.